Tus neeg tsa uas hmov thiab tshua, zoo siab uas rov tau los ntsib nej txhua tus rau Nkauj Ntxawm TV hnub no ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav muaj cov xov xwm li nram qab no, thov caw sawv daws raws saib tau. Taiwan tua poob Suav A Loj lub dav hlau tsis yuav neeg tsav UAV, Suav A Loj puas kav tua pauj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus sau xov xwm Thời báo Hoàn Cầu Global Times Hồ Tích Tiến twb tshaj tawm ua ntej ntawd lawm hais tias yog Taiwan yog tus tua Suav A Loj lub dav hlau tsis yuav neeg tsav tiag tiag no, Suav A Loj yuav tua Taiwan txawm pom nyob rau qhov twg. Hnub tim 13 lub 9 hlis, tub rog Taiwan tua poob Suav A Loj ib lub dav hlau tsis yuav neeg tsav UAV, thaum uas lub dav hlau no ya tuaj nkag mus rau hauv Taiwan thaj av. Yawg Hồ Tích Tiến hais yeej tsis muaj dab tsi txaus ntshai li, lub dav hlau UAV no tsis yog hom tub rog li, nws tsuas yog ib lub dav hlau pej xeem xwb, yog li ntawd sawv daws tsis tas yuav poob sij hawm los quav ntsej tej no li. Tom qab ntawd, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chinese Foreign Ministry spokesperson, yawg Triệu Lập Kiên kuj hais tias tsis tas yuav ua kom kev kub ntxhov ntawm Taiwan thiab Suav cig hluav taws loj dua ntxiv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd ne, Suav A Loj puas yuav kav tua pauj Taiwan tiag tiag? Tom qab no yuav yog cov lus teb, thov caw sawv daws raws saib tau. Kuj muaj ib zaug twb tshaj tawm txog qhov teeb meem no lawm thiab, uas yog hais txog Suav A Loj xav tua Taiwan tshaj plaws li, tab sis yog vim Suav A Loj cov tub rog tsis muaj zog txaus thiab riam phom tsis txaus, lossis txawm hais tias yawg thawj tswj hwm Suav A Loj Xi Jinping Tập Cận Bình yuav txeeb tau Taiwan, ces tus thawj tub rog yuav muab nws txoj kev khav theeb hais tawm tias nws twb coj tub rog mus ntaus thiab tua yeej Taiwan lawm, thiab muab yawg Tập Cận Bình Xi Jinping ncaws tawm nws lub meej mom tswj hwm. Txawm yog ntaus tsis yeej los tus thawj tub rog no yeej yuav muab yawg thawj tswj hwm Xi Jinping Tập Cận Bình ncaws tawm xwb, vim nws tsis xav poob ntsej muag. Suav A Loj rub tawm lawv cov cổ phiếu stock price tawm ntawm lub teb chaws Amelikas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej yawg giáo sư Trương, Professor Trương hais tias tawm muaj kev tsov rog los yog vim kev tswj hwm ntawm teb chaws, yog hais tias Suav A Loj tua Taiwan tiag tiag, ces zoo li Suav A Loj ncaj nraim mus rau lub qhov tuag. Ob peb hnub dhau los no, txhua tus puav leej quav ntsej txog ib qho teeb meem uas yog nyob rau hnub tim 26 lub 8 hli, yawg giáo sư Trương, Professor Trương twb muab txhais txog qhov teeb meem Suav A Loj cov tuam txhab koom tes nrog Amelikas hauv teb chaws Amelikas yuav raug tshawb fawb los ntawm lub tsev tshawb fawb txhua yam kev lag luam. Qhov no txhais tau hais tias yog Amelikas yuav tshawb fawb ces lawv yuav saib pom tag nrho tej kev lag luam uas Suav cov tuam txhab ua no. Vim li ntawd Suav A Loj yeej tsis kam cia rau Amelikas tshawb, Suav A Loj thiaj rub lawv cov tuam txhab khiav tawm hauv lub teb chaws Amelikas. Yawg Trương xav hais tias cổ phiếu stock price Suav A Loj koom tes nrog Amelikas rub tawm ntawm thaj tsam Wall, no yog ib txoj kev tuag rau Suav A Loj. Giáo sư Trương hais tias no yog tsov rog hlawv nyiaj. Yog li ntawd, qhov uas Suav rub tawm Suav cov tuam txhab tawm ntawm Amelikas yuav ua rau Suav A Loj mob hlwb thiab lub teb chaws Suav yuav txom nyem. Peb paub hais tias yog ib lub tuam txhab muaj cổ phiếu stock price saum ntiaj teb xav rub kiag tawm, mas nws yuav tsum rov yuav cov cổ phiếu stock price IPO uas twb ua hauj lwm ua ntej ntawd lawm. Yog li ntawd ne, Suav cov tuam txhab no yuav poob nyiaj npaum li cas thiaj li txaus them? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tom qab no yuav yog xov xwm av qeeg hauv lub teb chaws Suav A Loj. Peb koj av qeeg sib txuas thaum lub caij 30 rooj thu, Mid Autumn. Cov lus saub hais ua ntej yuav muaj av qeeg tom qab uas dej nyab tag puas yog twb tshwm sim muaj tiag lawm? Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws raws saib tau. Hnub tim 10 lub 9 hlis nim qhuav dhau hnub 30 rooj thu, Mid Autumn, ntau koj av qeeg twb sib tw tshwm sim hauv thaj tsam Theej Haim, Teej Kees thiab Tais Taam hauv teb chaws Suav. Ho koj av qeeg ua ntej uas kuv twb muab tshaj tawm rau sawv daws paub ua ntej ntawd, txij li hnub tim 10 lub 9 hlis twb muaj 88 tus tib neeg tag sim neej, 30 tus neeg ploj lawm, thiab tshaj 400 tus neeg raug sab. Mas qhov no ua rau ntau leej yuav xav hais tias yog li ntawd cov lus saub uas muaj neeg hais ua ntej ntawd yog tom qab uas dej nyab tag yuav muaj av qeeg yuav tshwm sim pes tsawg feem pua. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tom qab no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib cov chaw raug av qeeg, thov caw sawv daws txhua tus raws saib tau. Av qeeg Theej Haim, Teej Kees thiab Tais Taam thaum noj tsiab 30 rooj thu, Mid Autumn. Raws li lub koom haum tshaj tawm txog av qeeg hauv teb chaws Suav A Loj tau tshaj xov xwm tias thaum 10 moos tag kis hnub tim 10 lub 9 hlis ib kob av qeeg muaj 3.7 Richter twb tshwm sim rau hauv thaj tsam Môn Nguyên, nroog Haim Bắc, xeev Theej Haim, thiab nruab nrab kob av qeeg tob li 9 kilomev. Thaum 5 moos 51 tib hnub ntawd, ib kob av qeeg muaj 3.7 Richter kuj tshwm sim rau Theej Haim, thaj tsam Yau Thai, xeev Teej Kees, nruab nrab kob av qeeg yog tob li 13 kilomev. Tom qab ntawd thaum 4 moos 53 yav tsaus ntuj hnub tim 10 lub 9 hlis, ib kob av qeeg thiab muaj zog 3.1 Richter tshwm sim hauv thaj tsam Rito, Ngari, Tây Tạng, thiab nruab nrab kob av qees yog tob li 10 ki lo mev. Tam sim no nom tswv Suav Av Loj tseem tsis tau tshaj tawm txog tus lej noo npawm tib neeg tuag thiab tej kev poob cuab yeej ntawm cov pej xeem peb thaj chaw no poob loj npaum li cas thiab. Kuv yuav muab coj los qhia rau sawv daws sai sai thaum uas kuv tau txais cov xov xwm tshiab hais txog qhov teeb meem no. Yog li ntawd, sawv daws yuav tsum tos ntsoov thaum uas kuv tso tawm zaj tshiab kom sawv daws txhua tus thiaj li tau paub qhov tseeb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej ntawd kuv twb tshaj tawm rau sawv daws paub txog kob av qees hauv lub xeev Tw Xwm ua rau 88 tus neeg tuag thiab 30 tus raug sab. Ncaj rau hnub tshiab 30 rooj thu Mid-Autumn, hnub tim 10 lub cuaj hlis, ib lub rooj sib tham hauv Thaj Mias, nroog Nyav As, xeev Tw Xwm tshaj tawm qhia paub, thaum 2 moos yav tsaus ntuj hnub ntawd, ib kob av qees muaj zog 6.8 Richter hauv thaj tsam Loo Deem, xeev Tw Xwm, hnub tim 5 lub cuaj hlis, twb ua rau 88 tus neeg tuag thiab 400 tus neeg raug sab kawg nkaus. Tab sis yog vim nom tswv Suav Av Loj ib txwm zais lawv tej teeb meem uas tshwm sim hauv lub teb chaws, yog li ntawd thiaj li ua rau cov neeg nyob txawv teb chaws lawv tsis ntseeg hais tias tus lej noo npawm uas Suav tshaj tawm yeej tsis tseeb tiag, thiab hais tias tus lej noo npawm tib neeg tuag haj tseem siab tshaj dua li tus lej noo npawm uas nom tswv Suav Av Loj tshaj tawm ntawd, xov xwm Vision Times hais. Thaum 12 moos 52 hnub tim 5 lub cuaj hlis xyoo 2022, ib kob av qees muaj zog 6.8 Richter twb tshwm sim rau hauv thaj tsam Loo Deem, huyện Cam Tư, xeev Tw Xwm. Tom qab kob av qees tas, cov pej xeem ntau heev twb siv zog khiav tawm ntawm lawv tej tsev mus rau lwm qhov, tab sis cia li raug cov nom tswv xws li Đại Bạch lossis cov nhân viên staff tiv thaiv kab mob hnav khaub ncaws dawb muab lawv kaw tsis pub tawm. Txhua txoj kev khiav tawm puav leej raug cov nom tswv muab kaw tag huv tib si lawm. Muaj tej tus cán bộ Caris tuav lub luag lossis mic hais nrov nrov kom sawv daws cov uas khiav tawm mus rau sab nraud thaj tsam uas lawv kaw cia li rov los, nrog rau lo lus cem lawv hais tias, nej txhua tus lub tsev twb pob lawm los? Tej lus thiab tej hauj lwm uas nom tswv Suav Av Loj ua raug cov neeg sau internet sib cem zom zaws. Muaj ib tug neeg siv internet tsis ntshai tuag li lawm, nws hla dhau hluav taws ntawm nom tswv tso tawm ib zaj video thiab sau saum Twitter hais tias, no yog tej kev poob loj tshaj plaws ntawm kob av qees hauv Loo Deem, xeev Tw Xwm hnub tim 5 lub cuaj hlis, thiab xav kom zais cov neeg tuag. Suav Av Loj twb tso cai kom lwv cov video thiab cov duab cov pej xeem tso tawm saum internet huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub teb chaws Suav yog ib lub teb chaws uas phem kawg nkaus. Lawv xav tias ntshe lawv ua li no yuav ua rau ntiaj teb tsis paub txog lawv lub siab phem. Lawv xav zais kom sawv daws xav hais tias Suav Av Loj yog ib lub teb chaws uas zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis Suav Av Loj xav tsis txog hais tias ntiaj teb twb paub tag nrho Suav Av Loj lub siab lim hiam. Yog leej twg nyob rau hauv lub teb chaws Suav es nws tso tawm cov video lossis duab rau saum internet rau ntiaj teb paub, mas tus neeg ntawd yuav raug muab ntes mus kaw thiab tej zaum tseem raug muab tua pov tseg thiab. Suav yog ib lub teb chaws noj nyoos haus txias, xws li lam ua txuj rau ntiaj teb pom tias Suav nim ua phooj ywg zoo tshaj plaws nrog rau Nyab Laj, tab sis tom qab Nyab Laj nrab qaum ces Suav niaj hnub tuaj tsim kev kub ntxhov rau Nyab Laj tom hiav txwv thiab txeeb tag nrho Nyab Laj cov pov txwv yam tsis raug cai ntiaj teb. Mas Suav yeej ib txwm tshaj tawm rau Suav cov pej xeem thaum me me los tias cov pov txwv no yeej ib txwm yog Suav li thiab Nyab Laj twb txeeb lawm, mas tam sim no Suav thiaj txeeb rov qab lawm xwb, mas ua rau cov pej xeem Suav tsis paub meej txog tej xwm txheej no cia li ntseeg nom tswv Suav thiab ntxub Nyab Laj kawg nkaus. Thaum ub Suav yeej tsis quav ntsej txog hiav txwv li, tab sis txij li thaum uas Suav pom Nyab Laj thiab ntau lub teb chaws uas nyob ib ncig Suav khawb roj lossis tej kev lag luam tom hiav txwv mas nrhiav tau nyiaj ntau tiag tiag, ces Suav thiaj tuaj txeeb thiab ua tus kav tsis raug cai lawm. Nyob kiag rau peb haiv neeg Hmoob los twb raug Suav tsim txom es thiaj khiav los ua sab ua sua li no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas hmov thiab tshua, zaj xov xwm hnub no tsuas los xaus li no xwb. Yog hais tias nej nyiam thov pab nias lub đăng ký lossis subscribe kom txhua zaus uas kuv tso tawm zaj xov xwm tshiab nej txhua tus thiaj li tau txais. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug.